Pulyano lamsoko ani YT channel o dini no video wngkha chwlarok ni bagwi tangai hinkhe kwbang kok chwlarok no uansoko ano khe tangwi bwrwi rok hamjakya tai baksa ba uansoko ang khe tangwi bwrwi bwkha kaham maya tai baksa ba hino ang bhai khe tongkhe bwrwi naithok manai abo tirok hinui hinkhe je omo hai kwbang mawa borok uansukmani oborok no tui ang tini norok no je saimani saikna renai norok video no paithak jora kaham khe khnai tongdi Pulyano number 1 wngkha nini career no success khaidi oboni example wngkha nung jodi bwrwi rok tumnani hinkhe nini personal nok nangnai aboni bagui no nini personal nok no complete khaidi nini career no success khaijak hinkhe nono joto borok no hamjaknai haikaba sajaknai. Point number 2 nini future ni bagui sai thangnani lama swnamdi tangai hinkhe nini future ni bagui thangai chai thanani rang puisa ni lama swnamjak hinkhe nono joto borok no hamjaknai haikaba chajaknai. Number 3 bahai khe tongkhe bwrwi naithok manai aboni answer wngkha simple no tangkhe hinkhe nini jatu gosti tai bondu bayap to tongna mile hinkhe nungtai wana na nangya tangai hinkhe nini jati gosti tai bondu bayap borok ni nogo nung joto jaga no waisa berai naidi hinkhe no nung masale bwrwi naithok nuknai apro jodi nini career success wngjak hinkhe nung je bwrwi no naithok khe nugo abwrwi no propose khaikhe bo accept khainai. Number 4 siniya nugia borok bai ta hamjakdi tangai hinkhe siniya nugia borok bai hamjagui kok saka hinkhe nung salsa kok sayakhe nini bwkha tongthoklak tangai hinkhe jodi nung sinijak nukjak bai kok samani tai hamjakmani hinkhe nung salsa sanai kok saya hinkhe sapangpano thangai nai khoj khobori nainai manphiru aboni bagui siniya nugia borok bai ta hamjakdi. Ang khayo noroko kaibri kok thaino buji mangkhana hinai jodi o kaibri kok thaino mani cholikhe nini life happy ngai tai noroko video no sajakhe like subscribe tai share khainani ta pogdi hingke tini bagi asungno jotono no hambai.